Naimbag na aldaw yaw ka garden. Video tayo tatakot. May panggap iti panagmula iti sayo tayo. Dumakal kami na iti patok awan ti may pakan ko. Unak nga pakanot sura ti sayo tayo no. Magbunga tayo imula nga sayo tayo. Wino paglin na ako kan sayo tayo kan dati pataw. No, dati masida. Nalakalang nga puti agmula ti sayote. No, adati sayote dita nga natangkananon, kataanon nga mabalin nga si daon. Edisom lang la ito apo iti daga. Kat bahala ni sunan nga agsaringit nga tumubo. Ti kasapulan lang dito Kat ijay nagmi-disuam iti sayote. Kargam iti pusti wenno kayo tapno alati pagkalatkatan na. Ti nga tumot iti pusti. Kargam dagiti alambre. Dagiti natangkanan nga sayote nga indisok iti napanabulan. Timubudan. Sakto kinargaan ti babasit nga runo. Nga dati pagkalatkatan na nga umuli nagigenti alambre nga inkarga ka dyan nga ito ti puste sayo ti gamin kayat na no agbunga ti aduno nakangato anda ito nga kasla nga kamuti nga uray di dagakot dyan nga agkwada di ugot na dagito yun dyan inmulak to bulan din na palabasan ginaburak lang iti biodegradable kan basit nga laga tapno dati sustansya naman nga agkalatkat ijay naramid ko nga baarot ijay nga to basta sapol nga ijay nga to kargam ti barot nga ado tapno urayhan unay agdidikkat nga kasla jay pagmulaan ti parya. Tadi bali tayo sayo tikit dadakkel da. Dato jay sayo ti nga timmubo napan ijay nga to santo nagbunga ti sayo ti gaya ma po kat tumubo lang iti nalami sa lugar kasi kumait to binggit wino jay banda ti Biskaya no daduma da jay tagaytay ng pangugutan lang ang agbunga ta ti sayo ti talaga kat kaya't na ti nalamis nga lugar gaputa makasidsidak tinula kundi inmulak nga sayo tikit san pa lang nga nagbunga napanak pa lang nagsungkit ito yan ti sayo ti nga self-planting mapay nga self-planting kunak kat dagito nga sayo ti nga sungsungkit awan ti nang imula inmula dati pagbagida dagito dagiti sayo ti nga natintinag no agangin timmubo da ije baba santo at nagaburan da iti bulong iti marapait sumod lang ti nagbalin nga abono da tapno agkalatkat da nga ngumato ito yan ti rangkis agkalatkat da ito yan ti marapait nga gitoy adaitan adoon pinalak nga libre nga sayo day umanay da ito nga ilaok ko dyan ti lutok nga tinula dapat ti mabati nga ipakan ko dyan ti pato nga tarakan ko dagito yun ay dagi jay inaalak nga sayo day
Kaduda ito yan, no. Mabalin nga ilok ti tinula. Mabalin mo't nga ipakan iti pato. Wino, iluto kan ipakan iti aso. Kani, dita jay rangkis nga ibagbagak. Timubuan na ito self-planting sayote. Nagkalat-kat na ito yan ti sunflower. Wild sunflower na ito Puta February pa lang tata. Flower festival dito yan may. So nga na ito sunflower. Agsasabong dan. Dito ito yan may. Ni. Tumakdak ko na gajay wombok ngayon mulak. Padaanan yun to ti video na ano. Kasano ka nga burasan nitang wombok. Kasano ka kamsat. Panak pa agiluto ti tinula. Babayaw.